Adak kriet miliar pih teuka. Miliar. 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 Dipeugét program, nyoe seulama duek tokoh soe duek geusyik, teungku geusyik, tuha peuet, tuha lapan, lé dakwah lôn dipeugét rapat. Kalon péng desa, nyang tamong seukian, sibuleuen seukian keu aneuk yatim. Na aneuk yatim lam gampông limong droe nyang paleng gasien. Cok aneuk yatim limong droe nyan jak intat u ulée titi. Soe bantu biaya péng desa. 5 thon droeneuh duek geusyik, 5 thon droeneuh tokoh gampông lam banda peukan, iteumé malém aneuk gob sidroe. 5 thon iduek dayah ka ibeuet meuhali. Uroe nyoe peugah-peugah, aneuk sijih batat, aneuk sijih batat, aneuk yatim sikreuh utak, aneuk yatim sibatat, soe bimbing aneuk yatim? Hana. Nyoe malam nyoe beuteubuka até. Nyang meunyoe mantong neuudeb ngon kriet, neupreh keunan corona. Hana peunah beukriet-beukriet droe. Perbanyakkan bersedekah, perbanyakkan zikir, perbanyakkan berselawat. Insya Allah geurindukan lé Muhammad. Rasulullah geumeudoa umat geubeuseulamat nyang tem seulaweuet keu Nabi. Nyoe nyang pertama. Sedekah jariah. Nyang kedua, nyang tapuwoe u akhirat ilmu bermanfaat. Ibnu Athaillah neupeugah lam kitab Tanwir. Peue neupeugah nyoe abang-abang lôn, ureueng syik lôn nyang na i luwa, bèk neuwoe, neudeungoe babeh. Teudoh, di antara dibnoe ramé teuh, geutem buka até lé Allah meusidroe ka jeuet keu han le. Bèk rugoe lôn peugah meusidroe that. Nyang pertama, sedekah jariah. Nyang kedua, nyang tapuwoe u akhirat, ileumèe manfaat. Ibnu Athaillah neupeugah lam kitab Tanwir, "Innama muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarinuhul khasyah wa taktafinuhul makhafah." Ilmu yang bermanfaat adalah ileumèe nyang tamita. Seumaken na ileumèe, seumaken yo keu Allah. Seumaken na ileumèe, seumaken taat keu Allah. Nyoe meukeusut ileumèe manfaat. Nyoe han meurumpok ileumèe nyoe teungku meunyoe kon ngon beuet, lôn ulang, han meurumpok ileumèe nyoe meunyoe kon ngon beuet. Nyoe mandum beuna beuet lam gampông, lam banda peukan. Tokoh-tokoh, tolong kontrol masyarakat beuna lam beuet. Na KK di lam banda peukan meuseue 200 boh KK. Nyang ka sakét 20 droe, 180 droe wajéb jak beuet. Nyang mat absen Pak Geuchik, nyang mat absen tuha peuet. Teukeudi geupré beuet sigoe, dua goe, lhèe goe, tegur. Lheueh tategur mantong geupré beuet, Pak Geuchik, tuha peuet, imum leupas tangan ngon rumoh ureueng hana jak beuet. Khauri udeb, peubuet keudroe, keucuali maté lheueh seumiyueb ka lheueh urosan. Jak ba tunangan aneuk, jak peunikahan aneuk, jak meudoa, jak keudroe. Bèk pakat teungku imum, bèk pakat Pak Geuchik. Peraturan desa. Nyang keudua, keu aneuk muda, meunyoe aneuk muda ka meupré-pré beuet, han tem jak beuet lé, watèe meunikah aneuk muda nyan, teungku imum han tem jak meunikah, meunikah keudroe. Peugah peraturan. Dan aneuk muda nyang lam gampông hareuem jak intat linto barô, aneuk muda laén nyang hana jak beuet. Man soe jak intat, ikueh nèk nyang ka maté pakat jak intat. Oh, tanyoe syedara lôn nyang muda-muda, tanyoe na amanah bak Nabi. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda. Meunyoe aneuk muda item peureumeun keu agama, agama Allah akan seulamat. Tapi meunyoe aneuk muda han item pakoe keu agama, agama akan anco. Gèt nanggroe bak ureueng inong, gèt agama bak aneuk muda. An-nisa'u imanul bilad, idza saluhat saluhatil bilad, wa idza fasadat fasadatil bilad. Gèt ureueng inong, gèt nanggroe, brôk ureueng inong, brôk nanggroe. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda. Meunyoe aneuk muda na lam neubeuet, maka meulasah meuseujid bak jaroe aneuk muda. Jameun udeb remaja masjid, uroe nyoe pakon remaja masjid han item udeb lé. Teukeudi na remaja masjid kon remaja. Peureusé ka utok-utok yok-yok nyan jeuet keu remaja keulai. Ci kalon teungku lam gampông-gampông hawa dan deungoe dike hana lé. Lam gampông-gampông meunyoe awai-awai dilèe, rata meuseujid, rata meulasah, malam Jumat su jalan. Tadeungoe bak meuseujid jih. Ar-Rahmanu jalla jalaluhu, Ar-Rahimu jalla jalla. Jak meulasah jih. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Hamidun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna galak. Nyang meunyoe bak lôn tuan di Meureudu, mak Meureudu Sigli, meunyoe lam musém mulod awai-awai lé, nyang meulasah rab-rab patah. Asai malam Jumat aneuk muda meudike, cit tanyong bak ureueng Pidie na inoe, nyoe bukon. Keu meulasah. Allahu li, Allahu li, Allahu li. Nikmal wali, Allah, Allah, maulai, maulai. Geujak Teungku Imum bèk teuga that kayok-yok batang meulasah. Ureueng nyoe buka. Nyoe meulasah cukup lagak. Ci seuôt beujujur. Nyang azan aneuk muda peue ureueng tuha? Ah, ada masalah apa? Gata hana salah, aneuk muda hana salah. Pakon aneuk muda hai tem azan? Jawaban malèe. Pakon malèe? Hana ileumèe. Sikalon ureueng azan, meulasah cukup lagak. Nyang deungoe ureueng azan meukhot-khot meulasah. Maghrib bilang. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Harap meuninggai sigoe rôn. Suboh kon jaga teungeut, meutamah teungeut. As-salatu khairum minan naum. Ci bayangkan mi aneuk muda item azan. Aneuk muda na lam neubeuet, iato jadwal suboh ipodan azan. Lohô Fajir. Asa si Samsul. Maghrib Muzamil. Isya Pamae. Uma aneuk muda jadi muadzin suboh teungeut ureueng ilama tinggi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneuk muda. Mantap, Tuhan. Maghrib, ureueng ka lheueh manoe-manoe irama seuleu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mantap. Aneuk muda. Ureueng nyoe, aneuk muda bahasa Belanda kan. Imum taraweh. Aneuk muda pun dua. Nyan na undang-undang tahfidz keuh na. Ma keuh lagèe apa nyan? Taraweh nyang le ureueng malam peue? Ah, masa boh Indonesia lôn jak kutanyong nyan jawaban. Nyang malam phon, sang-sang trok luwa ureueng. Malam 17, 17 droe. Malam 21, imum sidroe likot dua, dua sa. Ku imum pih ka toe-toe ngon realita pui jameun. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aneuk muda saboh langkah ya tret, ya tret, ya tret, ya tret. Trok bak jurông bui kheun. Ku imum! Kon suboh, taraweh! Bang meunyoe muda irama, ka poh 12 lé. Aneuk muda. Nyang jeuet keu biliet taraweh aneuk muda. As-salatu tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud. Aneuk muda. Ureueng tuha. As-salatu tarawih rahimakumullah. Nyang keujeuet beuna buet. Aneuk muda dai imum makmum seumangat retak-retak, Teungku Haji Takdir dai imum makmum punoh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Contoh, contoh, kon biet-biet. Nyan bèk jak seumbahyang lagèe nyang geuteupeue lé malaikat. Sabab nyang hana peureulèe contoh biasa. Watèe amin, mantap. Imam suara tinggi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ikut, amin. Makmum tergantung imam. Meunyoe imam lemban, amin lemban. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ikut, amin. Meuseu seandai jih jeuet seumayang ureueng co, meunyoe roh imum co, imum co, makmum co keudroe mandum. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ikut, amin. Maka ho ka aneuk muda, bari. Bèk nyang na bangga bak pugoe saboh ureueng. Nyan kana viral pemirsa. Ibu bapak, ibu bapak, ibu bapak, bangun sudah sahur. Bèk ina ilham, beuet cit deungoe. Jameun ureueng tuha tanyoe geuduek-duek geumeucok-cok alat. Siplôh geuh, saboh-saboh, in sapoh, suboh geupiôh. Awak lawét nyoe, poh 3 jak meulasah. Poh 4 jak meulasah. Bismillahirrahmanirrahim. Sahur, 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 sahur. Dah, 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 dah. Sahur, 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 sahur. Qul huwallahu ahad. Dah, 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 dah. Boleh lah. Lam, ya Samadiyah keunan kaya apa Samadiyah. Coba. Tanyoe beumalèe, nyang muda-muda beumalèe. Beumalèe ngon Allah Taala. Maka nyang pertama, sedekah jariah. Nyang keudua, lam gampông neupeugöt beuet. Nyoe lôn mohon bak tokoh-tokoh, tulông neupeugöt beuet. Meunyoe kon ngon beuet hana peue-meulumpoe gampông göt. Pakon meunan, hadis Nabi, "Bil ilmi hayatul Islam." Dengan beuet Islam akan udép. Seubeuna droe ka? Watèe lôn dong, 20 menit, nyan ka lagèe meubintang lam mata. Sabab thôn nyoe mi lôn dakwah phôn tanggai 4 buleuen 11. Full jadwal lôn tiep malam sampai abéh buleuen 2. Lôn kalon bak kalender nyang na kosong 6 malam dari buleuen 11 sampai abéh buleuen 2, 6 malam nyang na kosong. Lôn meurumpok éh rumoh mayang-ayang aneuk miet ngon ma aneuk miet. Hai nyoe hai, beuna kira dengan ma aneuk miet lagi. Tanggai 1 buleuen 3 sampai tanggai 4 buleuen 3. Mulai tanggai 5 buleuen 3 sampai malam nyoe, duek tiep malam sampai malam meugang. Kadang-kadang lôn neuk lakèe kursi bak panitia malèe lôn, karena lôn muda-muda. Teuma teuka trép-trép ngon ka hoyong meukeurong. Nyoe batuk-batuk kon corona nyoe. Teuma teuka trép-trép malam, sikon lé su droe ka su robot. Buka. Nyoe lagèe na ya ju. Malam teungoh walau pidi ya. Malam teungoh ibu su. Tanggai 20 Pidie, 21 keunoe Banda Aceh lom. 22 Nisam, 23, 24 Idi, 25 woe Bireuen lom. 26 Pidie lom, 27, 28 ka woe Aceh Timu lom. 30. Oh, Gumpang, tanggai 1 istirahat. Tanggai 2 lé Meulaboh. Sampai tanggai 9 Meulaboh. Maka hana masa depan, kan? Hai, awak jak beuet mana masa depan that, man. Asai kana tajak-jak tiep malam nyan gaji, kan? Masih malam padub, kan? Kira-kira aja, kan? Sedekah boleh. Nyang keudua, tapuwoe u akhirat ileumèe manfaat. Nyang keulhèe, ya, puwoe u akhirat doa anak nyang saleh. Nyan, ka saleh aneuk neuh mak? Na tom neumeudoa sinyak beusaleh? Na saleh kah? Saleh péh pineung ruek nyang na. Uroe péh malai pluek. Dan meudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubri ya Allah aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang soleh solehah." Nah, tapi hai tem saleh pakon lôn teukon. Tameudoa aneuk beusaleh, tapi aneuk rayeuk bak cetak salah, maka jih hai tem saleh. Meunyoe neumeudoa sinyak beusaleh, neupeurayeuk bak cetak saleh, baru saleh. Lôn boh cuntoh. Umi na tom peugöt-peugöt kueh boh lu, turi boh lu, han turi na woe. Boh manok meutega tupông saka, nyoe bukon. Neukafuk, neupasoe lam cetak boh lu, peutamong lam open. Watèe masak geukheun boh lu. Bahan-bahan boh lu. Neupasoe lam cetak bhôi. Watèe masak boh lu peue bhôi. Adak neumeukaôi, "Ya Allah, saboh keubeue lôn sie." Beujeuet keu boh lu han, teutap keu bhôi. Pakon salah nyang keujeuet meunyoe hawa keu boh lu bèk salah meunyoe hawa keu aneuk saleh bèk salah. Hawa aneuk beusaleh jak jok u dayah. Meunyoe inoe di Lhong, meunyoe inoe di Ulèe Titi, meunyoe inoe di Lamateuk, di Seulimum dan sekitarnya. Nyoe teumpat beusaleh ureueng. Bèk hana tem jak jok beu aneuk geutanyoe beulagèe ureueng jameun kheun. Bubulala ungkot bucut-cut, sikula beunang akhirat tatuntut. Bubulala ungkot bucut-cut, sikula beunang akhirat tatuntut. Peue makna? Jak sikula bèk ipeungeut lé gob, jak beuet bèk peungeut. Tong hafai. Jak sikula bèk ipeungeut lé gob, jak beuet bèk peungeut gob. Meunyoe tajak sikula tok-tok, hana tajak beuet. Tanyoe han dipeungeut lé gob, tapi kado peungeut-peungeut gob. Meunyoe tajak beuet tok-tok hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob, sabe-sabe thon peungeut bak gob. Jak beuet mak. Ilôn lôn teukan pakon ureueng han geutem jak jok aneuk u dayah. Jawaban awak jak beuet hana masa depan. Awak jak kuliah na masa depan. Acin tunyok siat balo padub na droe awak jak kuliah nyang na masa depan. Muphom masa depan na buet, muphom masa depan na keureuja, muphom masa depan na rumoh, na péng. Man teungku pak nyang ka deuk man. I kamoe teungku, hana meuhi sagai watèe na péng. Adak na péng teungku lagèe nyoe gaya. Adak hana péng lagèe nyoe gaya. Meunyoe aneuk droeneuh nyang jak-jak kon jak beuet, watèe na péng meuri. Bajèe oblong, Levi's 501. Leuwali Levi's 501, kalau keuieng, sipatu Fila bajèe u dalam. Kinong rukok Marlboro lhèe boh bungkôh, saboh meuasoe dua boh kosong. Duek peugah haba andai kata meunoe nyoe meunoe keucang meunoe kupeugah, mandum ureueng patéh teungoh na péng. Patéh hana péng, meudeuh dalé. Tapi kamoe teungku biasa mantong. Nyoe keujeuet mak malam nyoe lôn peusan bak droeneuh nyang intat aneuk u dayah. Hana peue neuharab aneuk neuh saleh mak beuh, hai tem saleh meunyoe hana didikan agama. Tho peugah Saidina Ali. Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin. Adak meukan karena limong peukara, mandum geutanyoe jeuet keu ureueng nyang soleh. Nyang peurtama penyebab hai tem soleh, al-qanaah bil jahli, membiarkan diri dengan kebodohan hai tem saleh. Penyebab hai tem saleh nyang peurtama, tabiarkan droe teuh lam bangai. Lheueh trok poh 12, oh. Nyang peurtama, penyebab hai tem saleh biarkan diri dalam bodoh. Aneuk taharab beujeuet keu aneuk nyang soleh, tapi aneuk nyan hai tem saleh meunyoe hana didikan agama. Umi, malam nyoe haba peuingat bak lôn. Nyoe lôn peugah keu pribadi droe lôn. Lôn mak kon ureueng sikula, mak. Tapi pangkat hayeue lôn, S2 lôn ka. SD SMP. Titel lôn ilèe siat geuboh lé Allah DRS. DRS Teungku Syukurullah, kon doktorandus. Dakwah rata sagoe. Lôn mak watèe lôn jak beuet tamat SMP, geukheun lé guru lôn. Syukur, bèk lé jak beuet, tamat SMA. Singoh lheueh SMA na ijazah SMA, kadang-kadang iwoe dayah hana buet, icok ijazah SMA jeuet ipok penyuluh. Jeuet ijak ba bak SD, jeuet keu peusuruh, tukang buka-buka pintoe rot. Nyang meunan geupeugah keu lôn. Hana kupatéh. Kujak aju beuet. Sithon, dua thon, lhèe thon, peuet thon lôn beuet i Bireuen. Darul Istiqamah, Dayah Abu Kasim TB, alumni Mudi Mesra. 4 thon lôn i dayah, Lôn telepon mak ngon ayah di gampông. Ayah, lôn beuet lé. Ngon lôn nyang saboh sikula ngon lôn ka abéh kuliah u Banda. Honda saboh sapo bak jaroe. Ilôn ka dôh ngon ija krông meugruh-gruh keunoe, meugruh-gruh keudeh di uroe. Kurab meusaboh tuboh pijuet ruet. 50 kilo lôn. Kon lagèe nyoe, hana bayang 50 kilo. Geukheun lé ayah lôn, meunyoe biet kawoe gampông ata lôn ka abéh 4 thon ka bayeue. Bayeue. Karab lôn kheun jeuet. Geutamah lom sikrek keu meunyoe biet kawoe, bèk kawoe rumoh lôn. Ka mita ma keu laén, ka mita ayah keu laén, nyan keu nyan hana kuteupah mita. Gara-gara hana lôn teupah mita nyan, lôn peutheun-peutheun lôn sampoe glah limong lôn beuet. Watèe lôn ka glah limong, lôn geuboh keu Syekh Dike dayah. Dayah di Kota Bireuen, meudike tiep uroe. Tiep uroe meudike, peucicab aneuk miet, peucicab ma aneuk miet. Jak woe rumoh barô meudike, woe keudè barô meudike, ya Allah ya Rabbi, kok mangat. 2 thon lôn duek Syekh Dike, ék lôn ubah péng lôn bloe Honda keudroe. Lôn kheun sikrek, ya Allah, lôn bangga ngon ileumèe Droeneuh, ya Allah. Ngon lôn ijak kuliah u Banda Aceh, Honda ata ma ibloe, ata ayah ibloe, kon ata ibloe keudroe. Trok bak Seulendé gampông kirém. Tapi lôn, ya Allah, 2 thon lôn duek Syekh Dike, ék lôn ubah péng Honda lôn bloe keudroe, ilôn geukira péng rumoh dari glah 1 sampoe glah 4 sagai. Glah 5 hingga lôn meukawen, tadroe lôn. Sehingga lôn kheun sikrek lam até lôn. Ka meurumpok, ya Allah, ata lam kitab Ta'lim Muta'allim bak bab ileumèe. Alladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ureueng beuet, ureueng jimeusunggoh-sunggoh bak jalan lôn, kheun Allah, rezeki kutanggong keu ureueng nyan. Ban-ban lôn beuet han lôn patéh ata nyan lôn. Di saat lôn ka lôn duek i dayah, ka ladat lam ileumèe, barô lôn teu'oh hakikat mangat duek i dayah. Hingga lôn malam nyoe, ka trok keunoe lôn jak dakwah, trok u Jakarta lôn jak dakwah, tiket pre ho nyang lôn jak, lôn rasakan beureukat ileumèe Allah. Nyang jipeugah-peugah lé gob hana masa depan salah. Ilôn kunikmati lagèe gob nikmati uroe nyoe. Uroe nyoe para ulama cukup mewah-mewah geuudép. Ayah Sop Jeunieb Alphard geuék, Abu Mudi Alphard, sedan BMW, Abu Tumin Vellfire, Innova Reborn, CRV rumoh, Abu Paya Pasi, Abu geuék Land Cruiser, Bunda geuék Mazda. Rumoh Abu Paya Pasi, lhèe tingkat, 84 boh taméh teungoh peugöt. Bèk peugah ureueng jak beuet hana masa depan. Bèk peugah ureueng jak beuet deuk. Hana deuk ulôn mak. Asoe ku ka teumbon 94 kilo. Meunyo deuk pane teumbon teuma. Alhamdulillah Aceh rab habéh lôn wét. Barat selatan lôn dakwah paleng jiôh Subulussalam. U timu Aceh Teumie memang ka habéh Aceh. Alhamdulillah hana susah dah. Na keupeue taudép. Adak hana lôn jak sikula that moto putéh nyan ka meurumpok ék keudeh teugalon. Plat 1724 NP sembarang. Nyan mulod nyang ka lheueh lôn bloe, rezeki mulod nyang ka lheueh, rezeki mulod nyoe ka lôn bloe. Alèh kheun lé Teungku Haji meunoe kiban Teungku thokon ngon thon lam puasa kon tahu. Keu u duna dengga keu nak cok Reborn barô nyan na. Bèk peugah awak jak beuh nam teupat. Ilôn si Hawa ku ék Pajero beulagak-lagak. Watèe diundang lé bupati, kupeudong moto sampoe moto beuti. Ikèe BL hitam, ijih BL merah. Ipike teungku nyoe kaleng-kaleng ya lé. Memang ureueng jak beuet hina teungku. Kalau lagi menuntut hina, kalau sudah dituntut muli, ureueng nyoe han geupajoh bu dalam trok lôn nyoe. Ah, meunyoe meunan putra, mulai malam nyoe mak na ajok aneuk u dayah na deungoe mi, nyoe adak abéh su kutran malam nyoe. Nyang agam na ajok u dayah, nyang inong na ajok u dayah. Nyang agam jeuet keu teungku agam, nyang inong jeuet keu teungku, teukeudi han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teungku. Hana awam lintèe teungku. Jujur aja, King, usah bohong. Na awam hana. Umi, ranuh na menyesal na jameun hana neujak beuet. Menyesal. Beuserius, cius dikit, cius. Na menyesal jameun hana neujak beuet. Nyoe tamah ayah ka, meusé roh muda-muda droe na neujak u Seulimeum 5 thon. Na neubeuet ila teuk 7 thon. Kira-kira meunyoe na neujak beuet jameun malam nyoe soe po peurumoh droeneuh? Peurumoh teungku. Gara-gara hana neujak beuet soe po peurumoh? Bèk neuseuôt beungèh. Nyan ho ka gata adoe-adoe lôn nyang inong-inong. Kaseb. Kaseb phak di jameun. Uroe nyoe nyang ka umu 20 thon, 23 thon, bèk lé gata udép lam pacaran, lakèe bak Allah. Lakèe bèk bak Facebook. Facebook hana keubah lakoe nyan. Dak Facebook Rina Rianjo, bekerja di PT Real Madrid. Alèh bagian cok bola ot, lé kokoh naleueng ngon leumpung. Ya Allah, aku seorang wanita tak berdaya, aku mengharapkan seorang suami jadi imam dalam hidupku, membimbingku dunia akhirat. Na lakoe saleh bak Facebook. Lakoe saleh nyoe geukeubah lé Allah bak saboh teumpat nyang indah bak dayah. Lakoe saleh ibarat méuh, méuh ci neujak u peukan, na imukat méuh bak aki limong. Nyang iro-iro bak aki limong gulèe boh-boh trueng ka cikok nyan i luwa hinan. Pih meunyoe méuh lam putô méuh, eungkôt nyang mangat similang, eungkôt mangat sakap khan teunga, eungkôt mangat keurapèe, eungkôt mangat. Óh tatiek kawé na bagaih ikap. Han. Oh, nyak keu lé droe teungku, teungku lakoe lôn, lam lueng nyan geutiek kawé dum roh eungkôt. Nyoe eungkôt sungi. Sungi hana payah boh peuet, ék ratoh dum ija. Nyang keujeuet hana bagah meurumpok lakoe saleh. Ho gata neuk meuhawa lakoe gata ureueng saleh, gata peugah bak mak, "Mak, cawiek lôn bak mata kawé mak, jak intat u Lateuk." Cawiek lôn mata kawé mak jak intat u Kuta Krueng, cawiek lôn mak bak mata kawé jak intat u Budi Mesra. Tambang kawé 5 thon. 5 thon tiep dara ibu dah iwoe. Kiban neuk, alhamdulillah mak kakak ka beuet mahli. Kan nyan mak tanyong neuk. Na teungku galak geusinyak gohlom mak, oh, gisa lam maksud. 7 thon ibeuet rab iwoe kiban neuk. Alhamdulillah mak. Ureueng Ulèe Kareng. Sapat beuet ngon lôn Samalanga mah, awak nyan keunong gurèe pujian lôn. Watèe geupujian lôn, kok trép kalon lôn, kuklek mata keupada. Nyan ka ikap kawé iwoe meulintèe teungku Khatib Raya 2020, Teungku Muhammad Rijal. Ureueng gampông lam banda peukan hana geuturi, roh geutanyong bak droeneuh. Hai kak, soe lé teungku nyang kok ganteng ureueng? Kok lagak peugah haba nyan meunyoe lakèe ngon sinyak lôn kutem, peue neukheun? Oh, piôh. Nan turi nyan. Hana, nyan keuh nyan lakoe nyak Nur lôn. Bangga neubuan, ulèe-ulèe geutiek den-den. Tapi tiba-tiba meurumpok meulintèe ureueng kaya, iwoe buleuen phôn Pajero. Buleuen keudua Alphard. Buleuen keulhèe Fortuner. Alèh nyan iwoe ngon CRV. Buleuen keulimong poreh trok rumoh. 2 kilo ibungkôh rumoh. Bangga teuh. Hai, soe idrop klam. Hom. Mai rumoh droe na hom. Hai, hai, soe idrop. Bèk ka peugah lapan. Lakoe biti keu aku ni beliau dah, ya. Maka mak meutuwah, nyoe nyang keulhèe mak tapuwoe u akhirat, seudeukah jariah, ilmu nyang manfaat, doa aneuk nyang saleh. Woe bak sot haba geutanyoe bunoe. Isra Mi'raj langsong Rasulullah meurumpok ngon Allah. Geukheun lé Allah, "Muhammad, wa arsaltuka linnas kaffatan basyira wa nadhira." Lôn utus gata Muhammad lam donya untuk bi haba geumbira keu ureueng taat tamong syeuruga, untuk bi haba peunakot keu ureueng maksiet tamong neuraka. Maka intisari Isra Mi'raj jak tueng seumbahyang. Siuroe simalam 50 boh watèe, geulakèe kureueng hingga seumbahyang limong boh watèe. Lheueh Nabi geutueng seumbahyang, geutueng seumbahyang bak Allah, maka Nabi geupeuidin lé Allah tamong lam syeuruga, geupeuidin kalon neuraka. Lheueh Isra Mi'raj Nabi neutreun keunoe u bumoe. Padub uroe Nabi di bumoe neujak u rumoh Fatimah. Neutok-tok pintoe. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Neuteubiet Nabi geubuka pintoe. Geubuka pintoe lé Nabi geukalon. Geukalon lé Rasulullah Fatimah. Nabi neuklik neurok ie mata mubrok-brok, mubrok-brok rok ie mata Nabi. Geutanyong lé Fatimah, "Ayah, pakon ayah klik?" "Aneuk, Seumeunjak ayah woe treun Isra Mi'raj, ayah kalon lam neuraka cukôp ramé ureueng inong. Pakon ayah? Ayah tanyong bak Jibril, "Jibril, pakon le ureueng inong lam neuraka?" Jibril geujaweueb, "Muhammad, nyang keuh nyan tamsilan umat gata Muhammad. Lam neuraka paleng le ureueng inong umat gata." "Pakon Jibril?" "Umat gata han sanggob dikhadam lakoe." Nyan. Nyang keuh nyan tapeugah biôh treuk sagai. Maka Nabi Muhammad geukalon sidroe ureueng inong meugantung ulèe uyueb. Geucok sikin geusie-sie tuboh. "Jibril, nyan soe Jibril?" "Muhammad, nyang keuh nyan umat gata, ipeulagak droe kon keu lakoe, tapi keu gob." Droeneuh mak meunyoe neujak u keudè, teujeuet jak hana manoe. Teujeuet jak hana boh budak. Teujeuet jak hana boh lip. Han kan? Meusti pakat deungon, "Hai kak, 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 ke pasar bentar yuk. Tunggu bentar ya, kasih lip doang dikit." Han teujeuet jak kèe malèe ku i gob. Nyan tujuan peudeuh bak gob ngon lakoe droe meukeulituh lagèe hantu rumoh. Mak, droeneuh teuibadat teuga, uroe nyoe jamaah beuet paleng le ureueng inong. Uroe nyoe jamaah zikir paleng le ureueng inong. Watèe udép zikir MZA, i Banda Aceh, ipeugöt i Masjid Raya Baiturrahman peunoh ngon ureueng inong. Uroe nyoe zikir rateb 1000, rateb nyoe, rateb jéh, paleng le ureueng inong. Tapi lam neuraka paleng le pih ureueng inong. Maka malam nyoe ileumèe keu droeneuh hai ureueng inong. Neuibadat neutem, nak na manfaat, neutaat keu lakoe neuh. Walau lakoe droeneuh bangai, droeneuh malém ék neuhafai Quran 30 juz, lakoe droeneuh maleh ba hana jitu'oh, wajéb taat keu lakoe. Walau lakoe nyan boneng, walau lakoe nyan itam, panyang canggang, teutap nyan lakoe. Han tamong syurga meunyo hana ridha lakoe. Syurga istri di bawah telapak kaki suami. Na hawa keu syurga? Lakèe keu teupông. Eh, Umi, lôn peugah saboh ceurita, deungoe. Na meukarat nyoe? Aku meukarat man deungoe tok. Bak saboh uroe kan, Fatimah geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, soe ya Rasulullah ureueng inong nyang phôn tamong syurga?" Geuseuôt lé Nabi, "Fatimah, ureueng inong nyang peurtama tamong syurga lheueh geutamong Ummul Mukminin adalah sidroe ureueng inong nyang tinggai bak binéh kota Madinah nyang beunama Muti'ah." Soe nan, Mak? Muti'ah. Fatimah penasaran. Geuwoe u rumoh geulakèe idin bak Ali, geuba Saidina Hasan keu mahram, geujak bak rumoh Muti'ah. "Assalamualaikum." Geuseuôt lé Muti'ah, "Waalaikumsalam. Soe di luwa?" "Lôn Fatimah, aneuk Rasulullah." Geuplueng Muti'ah bagah-bagah geubuka pintoe geupeumulia aneuk Rasulullah. Lheueh geubuka pintoe geukalon Fatimah teukhém, paih geukalon bak jaroe Fatimah na sidroe aneuk miet meukhum geutôp pintoe. Geutanyong lé Fatimah, "Pakon tatôp pintoe, pakon hana tabi tamong lôn?" "Lôn hana idin bak linto peutamong ureueng agam nyang kon mahram u rumoh lôn." "Hai Muti'ah hai, aneuk lôn mantong ubit, peue mahram-mahram?" "Fatimah, walau aneuk miet nyan aneuk agam kon mahram lôn." Bèk lé, Mak. Ôt nan ceurita ngon ureueng aneuk miet nyang kon mahram hanjeuet tamong u rumoh. Itanyoe lam bada peukan, yah-yah aneuk miet gob asai tamong. Nyang khém-khém nyan peungalaman mandum, ah. Geukheun lé Fatimah, "Meunyoe meunan Muti'ah talakèe idin, gèt." Uroe keudua geuriwang Fatimah geuba dua boh, Hasan ngon Hu. Lheueh geubuka pintoe geutôp lom. "Pakon Muti'ah tatôp hana lakèe idin?" "Lôn lakèe idin bak lakoe kusaboh keu Hasan. Ilôn neuba dua boh Husein, singoh riwang lé." Singkat ceurita, uroe keulhèe geuriwang, geuduek lam ruang tamu rumoh Muti'ah, geumeupeugah-peugah haba. Teungoh geupeugah-peugah haba geukheun lé Muti'ah, "Fatimah, Fatimah, tasaba lé siat jeuet. Nyoe jeuem karab cot uroe lakoe lôn karab geuwoe, gohlom kumagun. Geuplueng Mutiah u likot, geumagun geureupang, geureupung, geureupang, geureupung, geureupung, geureupang, geupeuduek icong meja makan, geubeudôh Mutiah geumanoe, geupeulagak droe, geubeureunteh lagak. Teukeujot keu Fatimah, "Ya Allah, kok lagak Mutiah ho meuneuk jak?" Geubeudôh geuduek-duek dua. Lheueh geuduek-duek dua, hana treb geuwoe lakoe. Geuplueng keudeh bak pintoe rot. Geubuka pintoe rot, nyang phon geulakée bak lakoe, kon putra nyang lakoe puwoe, pahala. Geucok jaroe lakoe, muah, geucok. Geugandeng jaroe lakoe, geupeutamong lakoe geuseumanoe, lheueh geuseumanoe, geumeusok bajée, geupeuduek lakoe meja makan. Geuboh bu, geuboh eungkot, geucok ie rhah jaroe geurhah. Lôn yakin lôn, ureueng inong lam Bada Peukan mandum na lagée nyan. Uroe phon preh intu barô gagai. Alèh nyan geutak julông. Lheueh lakoe pajoh bu, geuduek i sampéng, geutamong Mutiah lam kama, geucok sikrek kayée. Wahai suamiku tercinta, andai kata dirimu tidak suka dengan tingkahku pada hari ini, nyoe ngon kayée nyoe neupoh lôn, geuyue poh droe bak lakoe. Meunyoe lakoe hana seunang, ateueh taát keu lakoe. Hai, hai ureueng agam, hai, hai. Meuseu lagée nyan peurumoh, iyue poh tapoh. Meunyoe lagée likot nyan, hana iyue payah teupuak. Umi, beucemburu neuh keu ceurita nyan. Ureueng inong wajéb taát keu lakoe, nyoe lôn peugah lakoe. Iranyoe ureueng inong nyang wajéb taát dari ujong ôk sampoe ujong aki. Sidroe ureueng inong geujak bak Rasulullah, "Ya Rasul, óh na batasan tanggong jaweueb lôn ureueng inong keu lakoe khadam lôn?" Wahai ureueng inong, seandainya na abée bak ulée lakoe sampoe bak aki lakoe, tasampoh ngon abah gata, gohlom seubeurapa gata taát keu lakoe. Dan seandainya na nanoh bak idong lakoe, iyue pup lé lakoe, tapup nanoh bak idong lakoe, gohlom seubeurapa gata taát keu lakoe. Geukheun lé ureueng inong nyan, "Ya Rasulullah, tasaddaqta, benar engkau, demi droeneuh dan demi Allah, han lôn meukawen sampoe maté lôn," kheun ureueng inong nyan bak Nabi. Meunyoe meunan mak meutuwah hai ureueng agam, peurumoh tanyoe, ék khadam tanyoe lagée bak kitab. Tagun bu hana wajéb, rhah bajée lakoe hana wajéb, gosok bajée lakoe hana wajéb. Teukeudi tanyoe lakoe tabeudôh éh beungoh hana masak bu bék bingkeng. Ureueng inong hék kadang-kadang. Lalu ureueng inong keupeue sit geujak tagun bu lakoe, keupeue sit geujak rhah bajée lakoe, keupeue sit geujak gosok bajée lakoe, adalah tujuan membantu, bajée ka lheueh geugosok, bu geubeudôh tinggai geupajoh geubeurangkat, bajée ka lheueh meurhah. Itanyoe lakoe, watée sigoe-goe hana meugosok, bék beungéh. Bék peubingkeng droe. Lam kitab Jawakit Jawahir, ureueng inong seandainya bayi lahé, tacok bayi geusumpom ucong droe sah. Hah, aneuk neupulang, jeuet. Hana sah. Tapi na ureueng inong lagée nyan? Hana. Meunyoe meunan bak malam nyoe, umi wajéb taát keu lakoe. Hana peuneuk meulumpoe tamong syeuruga meunyoe hana ridha lakoe. Dari keusimpulan ceurita nyan, lôn peugah lhée boh keusimpulan. Ureueng inong nyang na lam peuka badan usahakan lhée peukara. Neupeubuet lhée peukara, lakoe han meukawen laén. Neujok péng neuyue meukawen han geutem. Neutem peubuet? Ha, na galak lakoe meukawen laén? Kini seuôt ureueng inong na galak lakoe meukawen laén? Meunyoe han neupeubuet. Nyang peurtama neupeugét lakoe beubuta. Nyang keudua neucut takue. Nyang keulhée neubeureukah aki saho han geujak. Peue makna peubuta mata lakoe? Neupeulagak droe beubeureutéh lagak. Sehingga lakoe droeneuh buta mata buat wanita nyang la. Nyoe lakoe tanyoe na ijak u keudè, na ijak u simpang Mesra ijak. Ka tuwoe keu inong droe. Mak, mulai singoh peulagak droe. Tugaih ureueng inong peulagak droe. Bèk tanyoe meunyoe gohlom meukawen kon lagak. Pakat jak pajoh bakso, nyan dikira jameun gohlom meukawen. Manoe teungoh jeuem boh budak, boh celak, hana lip, bungong-bungong limeng jeuet keu lip. Watèe ka lheueh meukawen, teuta-eu peurumoh ngon pocong bacut saho. Ibajèe meuyeuh-yeuh lagèe ikab lé asèe. Ôk lagèe sarimi maté kompor. Mulai malam nyoe beulagak, lakoe droeneuh watèe geuwoe barangkapat geupeugah hék sabe. Oh, domai. Cukup hék lôn malam nyoe. Hék that lôn keureuja, kon hék. Lé hék bak geukeureuja, geuwoe rumoh, geukalon droe meutamah hék. Maka malam nyoe, yang pertama, percantikkan dirimu hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Yang kedua, ureueng inong, beujeuet cut takue lakoe, peue makna beucarông magun. Artinya, adak hana ipuwoe eungkôt beuna kuah, pucok-pucok keurundong beujeuet kuah. Wit-wit pucok keurundong peulemak, iwoe lakoe ho teuma inan lôn ayah. Hana sapeue na ureueng hana peue-peue ayah, yang penting ayah dah pulang. Mamak seunang kok kalau ayah dah pulang. Ipat sampai rumoh meuguwoe tan lé. Mak hana kuah cok roh hana peue-peue, ka lheueh mak tagong kuah. Geujak lakoe likot geubuka tu raga geukalon. "Dek, sini bentar. Nyoe kuah peue meugeutah?" Pucok keurundong teupeulemak. Ikheun lakoe, "Maha mangen teuh, kaméng bak-bak pajoh hana goe mangen." Duek teuma pajoh baju. Peungon lakoe pajoh bu lakoe mé ureueng. Duek sampéng lakoe nyoe meunoe tumpang keueng. "Ayah, tak terasa 30 tahun sudah kita berkeluarga. Kita hampir punya cucu, Ayah. Tapi wajah ayah masih kayak tempo dulu." Nyan kamu ku pingan-pingan dekat, aci peubuet. Ya, ureueng agam beureutéh mé unga. Wah, na deupue ke agam gurôh. Yang kedua, peucarông magun, yang keulhèe beumanja. Beumanja. Na teuingat na jameun nyoe gohlom meukawen. Teuh pakat meurumpok, meu'ah jaroe, meu'ah tikui lom. Uroe nyoe teuh beungoh, singoh beungoh lakoe jok jaroe. Ho teuh, ho. Putra, ho. Com jaroe lakoe, teuh lakoe neujak, ayah jak keureuja. Mah, ayah hati-hati bak jalan beuh. Doa mamak menyertaimu. Ya, deungon geuba Honda teuingat tu. 15 thon kumeukawen barô beungoh nyoe lagèe nyoe. Laén peue keuneuk meuninggai. Nyak ôn na geujak roh geuwoe lom, bit-bit lom. Sabab hantom. Na deungoe umi, itanyoe ya agam bisa boh roh droe biasa. Asai ka tuha bacut, nyan éh ka saboh saho. Lakoe keu keudeh, peurumoh keu keudeh. Pajoh bu, ma aneuk miet, meunyo sagoe dapu jih, yah ideh bak ruang jih. Mulai malam nyoe peugah haba keulayi. Eunteuk teuh-teuh éh peugah-peugah haba cumukeh-cumukeh keulayi. Ho teuma, na lôn ayah. Na teuingat teuh jameun teuh takhém peunoh igoe laba. Nyoe malam nyoe teuh takhém malée badan lé geulupa laba. Ah, beubanda. Hai ureueng agam, hai ureueng agam. Nabi Muhammad sidroe prang. Panglima itu kejam. Tapi Nabi teunuwoe rumoh cukup manja ngon Aisyah. Lam saboh riwayat, Nabi pernah beungoh geupajoh roti ngon Aisyah saboh sapo. Na glah ié dua boh glah. Glah Nabi saboh, glah Aisyah saboh. Nabi han geucok glah ié droe geuh, geucok glah ié Aisyah jieb ié. Sehingga geuteuk itang teuh bekas bibir Aisyah, inan geutipék bibi Nabi. Aisyah mengatakan, "Rasulullah mencuri hatiku." Yang kedua, saboh beungoh Nabi Muhammad geumeulét-lét ngon Aisyah lam keubon kurma, kejar-kejar manja. Ranoh tinggai lam bada peukan hana bak kurma. Hana lam boh soh gob. Ndai nyai dah nyai punya ju. Baru tamu di dapur picok likot, dapur picok agama lain tu dah. Di mehera, ilmu jadi. Beumanja tanyoe. Nan deungoe umi. Oh. Tapi baik ni anda fikir mana-mana. Ya, dia tak pungo dah mak dia, ya. Nyoe mak meutuwah, abu ureueng siulôn. Itanyoe lakoe pih, bèk mentang-mentang lakoe peutimang bong. Lôn lakoe, hai. Bangun rumoh nyoe hana pike corona, pike keunyan. Itanyoe bangun rumoh tangga, hana peue meulumpah sakinah mawaddah warahmah mi hana pengertian. Lakoe beumuphom hék peurumoh, peurumoh beumuphom hék lakoe. Lôn tanyong cit seuôt, soe hék ureueng inong ngon ureueng agam? Hék that ureueng inong. Hai, lheueh seumayang suboh, itanyoe teungeut teulok, peurumoh ijak bak dapu, ipasoe breueh lam yong ma, irah, itagun bu, kuah, ibuka keulokah na boh labu cupang dan ikubah cupang, icang-cang ngon capli ijo, icroh, icok boh manok, idadar, beudôh tanyoe poh 7, 8, papa, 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 bangun makan. Beudôh tanyoe pajoh bu, lheueh rhah jaroe, beudôh beureutik jak keureuja. Nyoe bukon? Pingan soe rhah. Na pernah, na teuingat na seulama na meukawen, padum goe na irhah lakoe. Hana. Itanyoe beudôh jak keureuja poh 10 na meurumpok ié poh 10 peurumoh hana. Rhah pingan, goh pingan, sampoe abée, sampoe brôk, sumeurat, peubeudôh sinyak, seumanoe sinyak, peuseubajée sinyak, peuabu sinyak. Poh 11 jak u keudè beulanja woe lom, magun lom, cok uroe geuwoe sigam nyoe. Hai woe lakoe. Lakoe lheueh buloh geujak. Ngrong-ngrong. Peurumoh meutak malam sampoe. Malam sinyak barô 11 buleuen. Tapeuéh lam rayon meucéng-céng beuratéb sabe. La ilaha illallah, Allah, Allah. Kalimah thayyibah aneuk beukai tamaté. Tahudép ngon cahya Nabi. Tamaté ngon janji Allah. La ilaha illallah, Allah, Allah. Kalimah thayyibah aneuk keu payong pagée. Meusoe meuteumé kheun kalimah nyan, uroe akhé di ruihan sakri jih la ilaha. Na aneuk teungoh tanyoe piôh ratéb jaga jih. La ilaha. Kukuwa, kukuwa, kukuwa. Aneuk-aneuk ka éh aju aneuk ayah ka meugroe-groe teungeut. La ilaha, teungeut tanyoe. Kukuwa, kuwa, kukuwa, kuwa, kukuwa, kuwa, kukuwa, kuwa. Ureueng inong na solusi, Abu. Geucok sinyak poh 1 malam, geupeudong lam rayon, geupeuduek icong boh sapai, geubuka bajée, buet labah meukhab seunam. Teukeudi geukeubah bak droe simalam pun bi. Geukheun peurumoh, "Ayah, nyoe kan lôn na woe bak mak siat lôn éh idéh malam nyoe. Teuma sinyak bah tinggai inoe sayang ka teungeut." Poh 1 meuiek teuk pun bi, pun bi, pun bi, pun bi. Seungab lam geutiek meuninggai. Mulai geutiek lagée umpung bui. Ureueng inong saba teungku, geupeuratéb aneuk han teungeut, sijeuem geupeuratéb, teuh lakoe. Ka éh bahan. Using top uyueb nyoe, éh yue. Tapi ureueng inong peunyabar. Nyang keujeuet ho ka ureueng agam, ngon ureueng inong bék neupeusabe pu, rumoh tangga nyang peusabe pu ujong-ujong teumaleuek. Watée lheueh taleuek, ya éh meulasah gom-gom droe lhée malam, ka woe lom peugah na taleuek. Ngon ureueng inong bék peusabe pu, ureueng inong ureueng paneuk akai. Bék tapeugah jaringan 4G meuha hana teubiet lom. Mantong jaringan lelek, lelek, lelek. Maknanya, ureueng inong nyang na carông si aba-aba that. Meunyoe jameun han teutem meukawen ngon droeneuh, entak kana cucoe geuulang. Ka lôn peugah jameun. Ilôn han kutem ngon droe, droe kata-kata asoe na lé lôn. Aneuk ka saboh Chevrolet. Apa-apa. Nyoe lôn peugah tanyoe teungku, uroe nyoe buet rumoh tangga nyang keunyan. Paké, paké, karu, karu, paké. Saléng peungeurtian. Itanyoe lakoe muphom hék ureueng inong. Sidroe ureueng inong, sidroe ureueng jak bak Nabi, "Ya Rasul, soe hayeue mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe hayeue mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe hayeue mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe hayeue mak ngon ayah?" "Abuka." Lhée goe Nabi seuôt keu mak, saboh keu yah. Lhée boh mak, saboh. Lhée boh mak, saboh. Ya. Lhée boh mak, saboh. Ya. Bom, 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 lhée boh mak, saboh. Maknanya lhée bak mak. Mengandung, melahirkan, menyusu, bak lakoe cuma saboh, putra mencari nafkah. Nyang keujeuet bék peugah preman. Itanyoe ureueng agam teuh hamil peurumoh peudra bak abah kan saba sagai. Ayah, mak jak pareksa meunoe kandungan mak 4 buleuen. Nyoe sang-sang lam dada mak lagée dong meunan. Saba. Teuh 7 buleuen, ayah, ayah, ayah. Tanyoe aneuk agam neueu neupruet mamak isoh-soh. Saba. 10 buleuen ayah neuba lom, ayah, ayah kuteul, ayah, ayah lom karab melahirkan, ka saba lé hai. Lheueh ba peurumoh bak bidan, ilakoe duek luwa, boh-boh sa rukok uroe. Peurumoh bak jalan, barang meuninggai, ubé na pantai-pantai hancô rumah lah. Na geukheun lam até nyan. Teungku lakoe ka na, ya Allah. Pakon meunan lakoe lôn, ya Allah. Padahai lôn lagée nyoe hasil kerja sama ngon gobnyan, tapi gobnyan geutem ngon lôn lé. Meunyoe meunan Abu, muphom. Tamong dalam, duek bak ulée. Meusiep operasi, ikheun lé dokto, bapak i luwa, kheun bak dokto nyan, "Bapak, nyan droeneuh hana pasien lagée nyoe, meunyoe hana lôn. Jih lagée nyan buet lôn." Tamong dalam bak ulée duek. Bi. motivasi, bi seumangat keu peurumoh. Dek, nyoe keuh nyoe perjuangan seorang istri, perjuangan seorang ibu mendapatkan pahala lagée pahala tawaf. Uma, dek, tatap wajah abang, dek. I love you, dek. I love you too, bang. Pok lahirnya. Hai. Nyan cuma bayangan lôn bi. Nyang keubeh buet neuhargai peurumoh. Nan deungoe? Ureueng inong nan deungoe neuhargai lakoe? Intisari Isra Mi'raj salat. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sembahyang peujiôh perbuatan keji dan mungkar. Uroe nyoe ureueng, le ureueng sembahyang, tapi akai mantong brôk pakon, sembahyang hana faedah lé, gara-gara sembahyang hana ileumèe. Teungku, neujak beuet untuk perbaiki sembahyang. Meunyoe sembahyang ka teudong, peujiôh buet zina, peujiôh mabök, peujiôh judi, peujiôh riba. Nyang peurtama, lam gampông bèk na lé judi. Nyang geukheun judi, tiep-tiep sesuatu nyang na tarohan itu judi. Hana meucéh maén péng-péng. Nyoe poli, maén poli, nyang talo suet bajèe judi. Maén poli, nyang talo keulileng lapangan judi. Maén ludo, nyang talo bloe-bloe ie judi. Maén ludo, nyang talo gitok-gitok judi. Maén ludo, nyang talo peuhing-peuhing judi. Nyoe tanoh meulasah peue kon? Kita tuju putra. Wakaf. Ho meulé. Nyoe maén poli ateueh tanoh meulasah, hai lah kamah na lagèe ho meulé. Igob iwakaf tanoh keu meulasah teumpat ibadah. Tabeudôh tanyoe tamaén poli, tasôk luweue puntông. Igob pahala wakaf gob ka miseuk daripada wakaf saboh. Nyang keudua, bak poli na maén judi, peu kheueh maén péng-péng, kiban nyang mungken lah nyang jeuet keu judi. Maka saran lôn nyoe ka teupeugét beubeutôi-beutôi keu olahraga. Bèk neusôk luweue puntông, bèk neusuet bajèe, pakon teukeudi nyoe tanoh wakaf gob, nyang dosa ureueng bi idin. Meunyoe pak geuchik bi idin, teungku imum bi idin, ka keuh ureueng nyan dua jeuet keu kayèe apui neuraka lé. Nyan beuhati-hati. Beuhati-hati. Hana lôn tham maén poli silahkan, tapi luweue panyang, pusat bèk deuh luwa. Nyang keudua, buntut lam gampông, ya masya Allah. Nyan bak-bak teungku imum teuh lôn bri buntut. Assalamualaikum, Teungku Imum. Waalaikumsalam. Kiban Teungku Imum, na sehat lawét nyoe? Kureueng sehat lôn. Lôn woe keureuja baroe, lôn éh laju sang-sang lôn lumpoe lagèe pucok lé asèe nyang geulang. Putra, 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 Teungku Imum. Asèe, dua-dua. Watèe iboh ka dua peuet duit. Teubak jih hana apa, dua-dua, dua limong duit. Siblah, lhèe blah duit, meunan-meunan lah kira-kira. Nyang khém-khém, lôn han, nyang peugah ngon phom pi rundon muphom bri neukhém. Sang nyan awak MN jameun dah. Agen buntut, agen nalo musoh Tuhan. Uroe dudoe geubot gigoe geupèh labang. Nyan bak lagu si nyambung laju. Tapi nyoe ka bina su glai sagoe. Habéh dakwah duit su glai. Nyang keudua, lam gampông pinah mabök. Mabök bahasa kitab muskirun. Bahasa geutanyoe nyoe nafza. Narkotika, alkohol, psikotropika, zat adiktif. Narkotika, heroin, morfin, kodein, demerol, metadol. Alkohol, bir, Grandstand, whisky, brandy, double white, martini. Psikotropika dua macam. Nyang peurtama berbentuk padat, geupeunan pil ekstasi. Bak gampông lôn di Amerika Serikat. Pil ekstasi nyan keu ubat asèe pungo. Nan turi asèe pungo. Nyang nampak ini ulam. Asèe pungo. Icok pil nyan icok labah. Seungab. Pil ekstasi ubat asèe pungo. Di Aceh kon asèe kon pungo, ureueng beuti leubeh parah jih bak asèe pungo. Nyang keudua, zat adiktif berbentuk tepung putih nyang geupeunan sabu-sabu. Uroe nyoe ikheun saka, ikheun éh, ikheun sabé. Meunyoe toke, ka ipeunan toke leupie uroe nyoe. Nyan beuhati-hati. Apabila geutanyoe ka candu sabu-sabu akan keunong peunyakét paranoid. Putra paranoid rasa malu yang berlebihan. Óh taeu ureuëng ramé malée, teuduh ureuëng malée, watée ka hana sabu-sabu, abah meuteut-teut. Lagée cicak hana troe kumpul lom. Tahu na abah nyoe? Hai kon mandum meunan, kadang si ureuëng keueueng pih lagée nyan. Nyoe hati-hati. Yang keuterakhir, zat adiktif. Yang pertama, zat uhu nyang na bak lem cap kaméng. Yang kedua, nikotin nyang na bak bakong ijo alias ganja. Nyoe ganja nyoe ka tajameun. Nyang keulhée peue jiôh lam gampông zina, nyoe kheueh peunyeubab geukirém malapetaka lé Allah. Ada satu hadis lam kitab Kitabul Kabair, "Idza zaharat zina war riba fi qaryatin adzanallahu bihalakiha." Apabila lam saboh-saboh nanggroe ka lahé-lahé zina, ka lahé-lahé riba, maka geupeuidin lé Allah Taala lam nanggroe nyan bihalakiha. Halaki, talab lam kamus artinya hancur. Geupeuidin lé Allah Taala hancurnya negeri. Kenapa bumi Aceh diterjang tsunami? Kenapa Pidie Jaya dihantam gempa? Kenapa Aceh malapetaka silih berganti? Ureuëng nyoe zina, lonte di Aceh kop jai ka. Ilôn kuteupeu. Kop jai lonte Aceh. Nyang bak hotel-hotel sare lonte. Lonte lôn kirém nyang pat tinggai kah Kalimantan, pat tinggai kah Medan. Sigoe-goe meurumpok lonte Aceh. Lonte Aceh meuri jih hana yum, lonte Medan na booking jih. Sijeuem na reutôh ribée ya. DP 300 ribée, mi lonte Aceh hana péng-péng. Baba ya baju bakso jekrek ka jeuet. Nyan keudroe nyang jak-jak kan lonte. Mak, terjadi zina yang pertama gara-gara pergaulan bebas. Ci seuôt beujujur, na peucewek aneuk peue hana? Hana. Ya Allah, beureukat kamoe peurayeuk Isra dan Mi'raj. Neubri ya Allah ureuëng inong nyoe meunyoe geupeungeut lôn bak geuduek bék jeuet geubeudôh lé ya Allah. Na ijak-jak na agam rumoh. Ha, kan na aku. Hai mak, ho gata adoe-adoe lôn ya inong-inong, han seulamat gata bak zina aneuk meutuwah, han seulamat. Meunyoe seulamat gata bak zina han. Meunyoe mak neukheun bak lôn, Teungku, hana peue-peue, si kakak ka rayeuk jih ijaga droe, ijaga droe i rumoh. Meunyoe ka meusapat dua lagée sandrong hai teupeue droe teuh. Iblih na aneuk sikureueng neuk. Salah saboh aneuk Iblih bernama Akwarun. Watée ka meusapat inong ngon agam, ipruh bak keumaluan ureuëng agam, ipruh bak kudok ureuëng inong. Ureuëng agam lampu tiang tower hu ju-ju, ureuëng inong kudok leumoh-leumoh geumah geumulai. Dum zina di Aceh. Nyang irumpok dum na, nyang hana irumpok dum. Nyang peulom jak cok-cok ngon moto u rumoh neujok ju. Nyang kaca moto klam-klam seupôt. Nyan hana payah jak éh bak hotel Harmeh lé, cek lam moto nyan. Kejadian bak Mulod. Pak pui pantai Lhok, kejadian pui lam pu'uek. Mobil oknum kantor gempa sendiri. Watée pareksa lé awak nyoe dua droe beugempa dalam. Arah patah song moto. Kejadian di Meulaboh. Kepala sekolah teutangkap basah ngon ibu kepala bak ikot acara bimtek. Keu hana program meuzina, meuzina keudroe. Nyang keujeuet bak poh bandet nyan hana program lagi. Bak poh ureuëng nyang na program. Asai ka meusapat dua teutap beukeureuja. Nyan trok agam rumoh jak cok aneuk droen. Saat nyoe lôn jak keunoe, lôn koh rot Darussalam. Ka meulayi teubiet lam koh saboh-saboh, saboh-saboh. Ikée sayang kalon, mai gampông geupat, geumita péng keu jih, geupeukuliah aneuk, geujak tueng upah, seumula lam uroe tarek, ya agam-agam, jak u glé, plah kayée, kirém péng keu kakak jak kuliah i Banda, teungoh nyuson skripsi. Aneuk i Banda Aceh teungoh suson. Asai uroe Minggu ka u Sabang. Jak Pulo Iboh, pucék bubuih deh. Hom, boh. Boh deh. Tajai hom zina Aceh ka aku jai. Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh nyan ho ka gata ya inong-inong ka seb. Na ka meucewek meulai SMP phon beurujih ka meucewek. Entak ngon uroe nyoe geuleupah lakoe ka meusaboh. Teucék-cék 18 droe aneuk agam ka sajan, geupak keuhi keu ka. Ka taubat, ka mita lakoe, bèk meurumpok lakoe download, lakoe biet-biet meurumpok. Bèk meurumpok lakoe, lakoe download, ipeubloe keu singoh, ilelang keu. Beubiet-biet lakoe idong cupo bèk nak jok aneuk keu meuruwa, ikap ipriek habéh. Mita mintèe nyang nyoe ureueng bacut gata biar inong-inong peugah bak agam uroe nyoe. Bèk bangai trok u gua. Dek, ya bang. Ka deuh tak peugah kali nyoe umu gata 20 ka, umu gata 22. Teukeudi na agam mantong pakat meucewek kheun bang. Lôn bang umu 22 ka. Bukti cinta droeneuh keunoe hana payah jak ba gunong-gunong ngon cukup bawalah daku kau a. Nyan contoh peugah. Bèk lé meucewek, peue meucewek lah ulèe-ulèe keuti kat timoh dum. Nyoe di gata nyang muda-muda lôn peuingat. Uroe nyoe gata bangga taba-ba aneuk gob. Gata bangga tapajoh-pajoh aneuk gob uroe nyoe. Singoh aneuk gata ipajoh lé gob. Cok pajoh. Phak Aceh Teungku, phak, phak Aceh. Aneuk bajeueng rata sagoe teusuet crat-crut, crat-crut dum. Ma uroe nyoe ka cara geubacut hana teusuet aneuk bajeueng lé, mita seupri-seupri saboh dijak. Mita banta-banta keudroe. Kop ngeri ureueng meuzina Teungku, kop ngeri Teungku. Nyoe keuh penyebab Allah geukirém malapetaka. Mulai malam nyoe, nyang ka jak bak dakwah, nyang deungoe dakwah nyoe, taubat, tubu ilallah, taubatan nasuha. Cukup jai dosa nyoe Teungku, cukup jai. Lôn nyang peugah haba peunoh deungon dosa, droeneuh nyang deungoe dakwah juga peunoh deungon dosa. Kita bukan para nabi, kita bukan para rasul, kita manusia biasa, hidup bergelimang dengan dosa. Ingat, orang baik punya masa lalu, orang jahat punya masa depan. Perbaikilah masa depanmu demi kebaikan di akhir kehidupanmu. Taubat keu Allah Taala. Ilahi lastu lil firdausi a'la, wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Ya Tuhan lôn, syeuruga keu ulôn hana patot, dalam nuraka han ék ulôn thon watée neutot. Pintoe taubat neubuka keu ulôn, wahé ya Rabbi, neuamphon dosa ubit ngon raya. Oh ya Ilahi. Wahai para pemuda, wahai mak-mak lôn, abang-abang lôn, ayah lôn ban bandum, yang namanya manusia biasa, tiep uroe tanyoe udeb deungon dosa. Jangan pernah menyerah, jangan pernah mengeluh dengan dosa yang kita kerjakan. Ampunan Allah jauh lebih besar. Maka bertaubatlah kepada Allah. Kita tak pernah mengenal kapan datangnya kematian. Siapkah kita? Tak siap, kematian wajib kita hadapi. Maka bak malam yang mulia nyoe, mari sejenak watée 5 menit mantong tarenungkan kehidupan droe masing-masing. Aci bayangkan siat dari umu balek sampai malam nyoe. Dumna umu nyang ka neujok lé Allah, padub ploh thon sapo dan taudeb lam donya. Dibna dosa, siuroe simalam limong boh watée geupeuwajéb lé Allah. Padum boh watée nyang na taseumah hai Allah. Siuroe simalam 24 jeuem, padum jeuem geutanyoe na lam keubaikan, padum jeuem udeb tanyoe lam dosa. Watée nyang neujok lé Allah 24 jeuem, geuyue peurtanggungjawabkan di hari akhirat. Umu nyang Allah jok han geubri sia-siakan, maka bandum nyoe akan teutanggong jaweueb di hadapan Allah. Dosa tanyoe ngon Allah, dosa pribadi deungon Allah, jaroe nyang neujok lé Allah ho taba tiep uroe, gaki nyang neujok lé Allah ho talangkah tiep uroe, lidah nyang Allah jok, apakah ka mampu tabaca kalam Allah? Geulinyueng nyang neujok lé Allah putra tadeungoe tiep uroe, mata nyang neubri lé Allah putra takalon lé tiep uroe, tuboh nyang lagak neujok lé Allah bukan disuruh pamer-pamerkan kepada masyarakat ramai. Maka bertaubatlah kepada Allah. Tubu ilallah taubatan nasuha. Orang baik bukanlah orang yang tak pernah punya salah, tapi orang baik yang mau taubat daripada kesalahan. Mudah-mudahan bak malam yang mulia nyoe Allah neubuka hati geutanyoe, beugeupeuampon dosa tanyoe lé Allah. Istighfar, peuet goe nak tabaca doa tajak woe. Astaghfirullahalazim. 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 Astaghfirullah. La ilaha illallah. Kana tawwaba. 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 A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Bak malam nyoe, ya Allah, bak teungoh malam nyoe kamoe mohon bak Droen, ya Allah. Lewat kamoe peringati peringatan Isra Mi'raj Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neupeuampon dosa kamoe, ya Allah. Kamoe hamba udeb peunoh deungon dosa, ya Allah. Ya Allah, kamoe hana ingin udeb lam dosa, neupeuampon dosa kamoe, ya Allah. Neupeuampon dosa rayeuk, neupeuampon dosa ubit, neupeuampon dosa lahé, neupeuampon dosa batin nyang tersembunyi, ya Allah. Ya Allah, neupeuampon dosa jaroe, gaki, lidah, mata, geupunyueng aurat tuboh nyang mulia nyoe, ya Allah. Nikmat nyang Droen neuberikan kamoe syukuri, malah kamoe kufur keupada Droen, ya Allah. Ya Allah, bak malam nyoe neupeuistiqamah tuboh kamoe lam meununtut ridha Droen, ya Allah. Neutôb até kamoe, ya Allah, neupeugeuhan tuboh kamoe, ya Allah, bak jalan nyang jeuet keu murka Droen, ya Allah. Ya Allah, ateueh umu nyang Droen neubri, ya Allah, le teuboh umu kamoe bak maksiet keu Droen, ya Allah. Kon ngon umu Droen neubri kamoe taát keu Droen, ya Allah. Ya Allah, bak malam nyoe kamoe mohon bak Droen, ya Allah, neubuka até-até kamoe, ya Allah. Neupeuringan langkah kamoe, neupeuringan tuboh kamoe, ya Allah. Beubagaih kamoe langkah bak teumpat untuk mita ridha Droen, ya Allah. Bék lé kamoe langkah bak maksiet keu Droen, ya Allah. Ya Allah, kamoe seulaku ureuëng syiek salah ngon Droen, ya Allah. Aneuëk nyang Droen neujok amanah dari Droen, ya Allah. Tapi aneuëk kamoe gohlom ituri Droen, ya Allah. Aneuëk kamoe gohlom ituri jalan keu syeuruga, aneuëk kamoe gohlom ituri jalan keu neuraka, ya Allah. Kamoe seulaku ureuëng syiek dosa ngon Droen, ya Allah. Gagal kamoe didik aneuëk-aneuëk kamoe untuk turi Droen, ya Allah. Bak malam nyoe kamoe seulaku ureuëng syiek mohon bak Droen, ya Allah. Neubuka até aneuëk-aneuëk kamoe, ya Allah. Aneuëk kamoe nyang ka muda-muda neubuka até, ya Allah. Bri tem bentuk pengajian khusus para pemuda. Neupeujeuet aneuëk-aneuëk kamoe, adék-adék kamoe nyang muda-muda nyoe, ya Allah. Beujeuet keu teuntra-teuntra Droen, ya Allah, nyang siap berdiri di belakang Imam Mahdi, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeuampon dosa mak ngon ayah kamoe, ya Allah. Lewat susah payah tak pernah mengenal lelah demi geudidik kamoe hingga dewasa, ya Allah. Kamoe berhasil uroe nyoe, ya Allah, lewat keupayahan, keususahan ureuëng syiek kamoe, ya Allah. Kamoe han ék meubalah jasa ureuëng syiek kamoe, ya Allah. Tapi neubri keuseumpatan keupada kamoe seulaku aneuk, ya Allah. Beuék kamoe bri gaséh sayang kamoe keupada ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neubri, ya Allah, untông mantong udeb mak ngon ayah kamoe. Beuék kamoe berikan bahasa kamoe nyang leumbut keu ureuëng syik kamoe, ya Allah. Beuék kamoe bri gaséh sayang kamoe keu ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, andai kata mak ngon ayah kamoe keuneuk meuhadab Droeneuh, ya Allah, neutôb akhé keuhidupan mak ngon ayah kamoe deungon husnul khatimah, bék neutôb deungon su'ul khatimah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeumudah rezeki kamoe, ya Allah. Beutrok kamoe langkah kamoe jak jingok kekasih kamoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beutrok kamoe jak bak makam Rasulullah. Ya Allah, kamoe meulindong bak Droeneuh, ya Allah, daripada haro-hara donya kiamat, ya Allah. Bék neupeuudeb kamoe lam masa dajeu, ya Allah. Bék neupeuudeb kamoe lam masa fitnah dajjal, ya Allah. Ya Allah, neutulông kamoe, ya Allah, daripada virus wabah corona nyang teungoh meurajalela lam donya, ya Allah. Wabah corona teuntara Droeneuh, ya Allah, neutulông kamoe, ya Allah, neupeujiôh kamoe daripada wabah peunyakét nyan. Kamoe beutaubat, ya Allah, bék neupeujiôh kamoe ngon masjid, ya Allah. Kamoe beucinta keu rumoh Droeneuh, ya Allah. Kamoe beucinta keu teumpat ibadah keupada Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neupeuudeb kamoe deungon iman, neupeumaté kamoe deungon iman, neubangkét kamoe deungon iman, neupeutamong kamoe lam syeuruga beserta Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga deungon iman, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, ya Allah. Neupeuampôn, ya Allah, desya ureuëng gampông kamoe, ya Allah. Di mana kamoe jamaah limong boh watée meulasah kamoe abaikan, ya Allah. Pengajian nyang na lam gampông kamoe abaikan, ya Allah. Neupeuampôn desya kamoe tokoh-tokoh, ya Allah. Lam lalée kamoe tokoh lam meumimpin nanggroe nyang kamoe mat nyoe, ya Allah. Neubri, ya Allah, keukuatan kamoe tokoh dengan ada kekuasaan menjadi kekuatan bagi agama Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله.